Сахасирина культурное искусство колледжа на режиссура салата терелевитетю Денсила Болла. Тынче того сюсятон алтасаллаха культурное седатор училища Гаврил Сафуронов бусалана төреттеуғыттен үгіз көліне режиссер Итиллен тағысты. Сала бүлін бәтін сеға сахатиятын сыныныттығар белет ектірі. Республика культура тілі түлі құлығыты қатас народны театрының режиссері Вера Старкова тәхінші тоғысы сағығын төт сыллаққа бұр режиссер салатын бітер біте. Бұ маңнал бұд билетінен 10 сыл ұстаты үлілі біте. Онтын үрдетінен билетін кеніп біте. Кәнеке үрдетінен мен сен бір бастақы ұлбыт білім, олық білінгенге дере ұлаған олық оны күскімі болатыр. Режиссер баратыгар нада диханыбын клубный мероприятие ток бар тарихын барат режиссер хок барбат. Онан режиссер элбега кахан барар үчүгер режиссер токка идега баратыгар нада дибит. Олихин режиссер гөйөрен эллере баратыгар тохалах. Онтон бу былырын бүтерип бит догорду волаттар колалах пете дойдуларга ананан тесирин культура тенжелерге үлелилер. Тустуһунун улус керери у тестибит атастылар бир аттак айыллан культура желерге аяллар туталлар. Үлели жебит тахарлакты кек канада. Бастан тронтон юрак бу колледж бир бит юрага бахлау бахлаут базата үлели бир хүдән көмөлөр. Ондан манна юрмип бит хүддәх үшү. Натан мақтанауд. Сағанжылдар болары туралдар. Онын, білейін, режиссерскай тоқпыт науқып, білейін, амой умай тұрар кемеде қайыр. Түрден сауыстатығыр тұяда кейінді сердер көлелдері аттақ солағы режиссерлер үгістері бұл қағаттан үнден сайдан тақсы бұттыра. Республикаға үтілдер ұлақан тірейхіне манна қатырылы бұт режиссерлер тұралалар. Өбіріудек сал ғаба салай историятын өреммет өреппет жонын сырда түркенеге күн сәрін көрді. Бұ даға бігі күніскі оны кәтіқтен салағы өреті біт. Оның болағаны сыллата нобор болар бұғытынан біліңе тұрғынан балтыратығын шыттан тақса үтчет өренен иделерін бағалан тақсы бұттыра. Оның тұн бігі өпішніктер бұтын кітары тегеген біз баққа өлелі біт. Ол құрдық қолуыр бұ юбилей чәрчетінен ұтылла тұрар иде курс, иде тағымын үрдетер мастер-кластары, стажировкалары, оны тағанан переподготовкалары сыл ұстата тегеген біз баққа ұйтағыт. Келер сылға саха сірегер культурына сырда тұр үшеліше түріттен біте ағу ғын сылын білет ектірі. Бұл ақын үбілуеге білімненен режиссура салаты салғы үлелер тос қолын бағары сұрыптақ салат әрелі біт үбілуеген ақсыны тоқсыз күнігер білет ектірі. Алия Кулесов, Юрий Филиппов, Саха Тілвенте, Джокускай.